pakiramdam, rikna, magsalita, agsarita or agsao, katawan, bagi, mag-iwan, mangibati, kanta, kansyon, sukatin, rokoden, pinto, ridaw, maikli, ababa, mangyari, maaramid or mapasamak, kalahati, kagudwa, pagkakasunod-sunod, urnos, sunog, puor, alam, ammo, mula noong, nanipod, kabuuan, sangkamaysa or amin, wala, awan, manatili, agtaeng, gulong, dalig, puno, napno, malalim, adalam, buwan, bulan, paa, saka, tuyo, namaga, tumawa, agkatawa, mainit, napudot, kulang, kurang, malaya, nawaya, dalhin, itugot or awitin, oo, wen, malayo, adayo, wika, sarita, sa mga, kadagiti, bayan, ili, mahulog, matinag or maragreg, sigaw, pukaw, iyak, sangit, madilim, nasipnget, maghintay,
aguray, pahinga, inana, tapos, nalpas, habulin, kamatin, nakatayo, nakatakder, harap, sango, magturo, agsuro, panghuling, ti kamaudyan or ti maudi, ibinigay, inted, mabilis, napartak or napardas, mabagal, nabuntog or nainayad, lampa, nalupoy, mahina, nakapsot, marupok, narukop, malakas, napigsa, isip, panunot, sa likod ng, likodan, malinaw, nalawag, buntot, ipos, narinig, nadengeg, pinakamahusay, kasayaatan, mas mabuti, nasaysayaat, totoo, pudno, hakbang, addang, maaga, nasapa, hawakan, iggaman, makinig, agdengeg,